Fiawo Pagbalẽ ta enelia. Solomo fait donu nolao. Ale fia Solomo du fia de Israël blibo la dzi. Eƒe dumegãwoe nye Azaria, Zadok ƒe vi nye nunɔla, Elihorev kple Ahiya, Sisa ƒe viwo nye nuŋlɔlawo, Yehosafat, Ahilud ƒe vi nye ame si ŋlɔa takpekpemenyawo dana ɖi, eye wòkpɔa nu xoxowo dzi. Benaya, Yehoiada ƒe vi nye aʋafia na dukɔ la, Zadok kple Abiata nye nunɔlawo, Azaria, Natan ƒe vi nye dukɔ la ƒe dɔnunɔlawo ƒe tatɔ, Zabuk, Natan ƒe vi nye nunɔla na fia la ŋutɔ, eye ganye fia la xɔlɔ̃ tɔxɛ. Ahisa kpɔa fiasã ƒe nuwo dzi kple fiasã la me nyawo gbɔ. Adoniram, Abda ƒe vi kpɔa dudɔwɔwɔwo dzi. Solomo gatia dzikpɔla 12 ɖe Israel blibo la nu. Ame ɖeka tso to ɖeka me, eye ame siwo dɔe nye be woadi nuɖuɖu na fiasã la me. Wo dometɔ ɖe sia ɖe wɔa dɔ sia ɣleti ɖeka le ƒe sia ƒe me. Ame 12 siawo kple teƒe siwo wodzɔa nuɖuɖu le la woe nye siawo: Ben Hur dzɔa nu le Efraim tonyigba ŋu, Ben Deke dzɔa nu le Makas, Salbim, Bet Semes kple Elon Betanan. Ben Hesed dzɔa nu le Arubot kple Soko kple Hefanyigba blibo la dzi. Ben Abinadab, ame si de Solomo ƒe vinyɔnu, Tafat dzɔa nu le Do ƒe tonyigba dzi. Bana, Ahilud ƒe vi dzɔa nu le Tanak, Megido, Bet-Sai dzɔa nu le Zaretan gbɔ, le Yezreel te le anyigba si tso Bechan yi Abel Mehola heyi Yokmian la dzi. Ben Gebe dzɔa nu le Ramot Gilead kple Yair, Manase ƒe vi ƒe kɔƒe, le Gilead kple Agob nutowo me, le Basan kple du 60 siwo ɖo gli ƒo xlãe, eye wode akɔbligbowo wo nu la me. Ahinadab, Ido ƒe vi dzɔa nu le Mahanaim. Ahimaz, ame si de Basemat, Solomo ƒe vinyɔnu bubu la, dzɔa nu le Naftali. Bana, Usai ƒe vi, dzɔa nu le Aser kple Alot. Yehosafat, Pania ƒe vi, dzɔa nu le Isaka. Simai, Ela ƒe vi dzɔa nu le Benyamin. Gebe, Uri ƒe vi dzɔa nu le Gilead kple anyigba siwo nye fia Sixon, Amoritɔwo ƒe fia kple fia Og, Basan fia, tɔtsã la dzi. Dɔdzikpɔla ɖeka kpɔa ame siawo kple woƒe dɔwo dzi. Gbe sia gbe ƒe nuɖuɖu le Solomo ƒe fiasã me. Israel kple Yuda nye dukɔ si kpɔ kesinɔnu geɖe. Woƒe amewo sɔgbɔ, eye dzidzeme nɔ anyigba la dzi. Fia Solomo ɖu anyigba blibo la dzi, tso Frat tɔsisi la to, va yi Filistitɔwo ƒe anyigba dzi, va tɔ Egiptetɔwo ƒe liƒo. Dukɔ siwo dzi wòɖu la, dzɔnu nɛ, eye wosubɔe le eƒe agbemeŋkekewo katã me. Nuɖuɖu si Solomo hiã le fiasã la me gbe sia gbe woe nye: wɔ memi kilolita 6 kple afã, wɔ bubu kilolita 13 kple afã, nyitsu dami 10 siwo wonyi le nyikpo me, nyi 20 siwo wonyi le gbeɖuƒewo, alẽ 100, eye ɣe aɖewo yi la, wowɔ ase, zi, sade kple xevi damiwo ŋu dɔ. Fiaɖuƒe siwo katã nɔ Frat tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe lɔƒo, tso Tifsa yi Gaza la nɔ fia Solomo ƒe fiaɖuƒe me, eye ŋutifafa nɔ anyigba blibo la dzi. Le fia Solomo ƒe agbenɔɣi blibo la me la, ŋutifafa kple dedinɔnɔ nɔ Yuda kple Israel siaa, eye aƒe kple agble nɔ ƒome ɖe sia ɖe si. Tasiaɖam ŋusɔ 4,000
siwo wowɔ nɔƒe na kple sɔdola 12,000 nɔ Fia Solomo si. Nuɖuɖudzikpɔla siawo dzɔa nuɖuɖu na Solomo kple eŋumewo ɣleti sia ɣleti, eye wonaa ƒo kple aƒla fia la ƒe sɔwo hã. Fia Solomo ƒe nunya. Mawu na nunya blibo kple gɔmesese de to Solomo le mɔ geɖewo nu. Eƒe nunya de ŋgɔ wu nunyala gã siwo tso ɣedzeƒe kple esiwo tso Egipte la tɔwo. Enya nu wu Etan, Ezrahitɔ la kple Heman, Kalkol kple Dada, ame siwo nye Mahol ƒe viwo. Exɔ ŋkɔ le dukɔ siwo ƒo xlãe la me. Eto lododo 3,000 vɛ, eye wòkpa ha 1,500. Enya nu tso nugbagbewo abe lãwo, xewo, dawo kple tɔmelãwo ene ŋu. Eganya nu tso atiwo hã ŋu, tso Lebanon ƒe sedati gãwo dzi va se ɖe kakle siwo tsina le gli dzedzewo me la ŋuti. Fiawo dɔ amewo tso anyigba geɖewo dzi ɖona ɖe egbɔ be woaxɔ aɖaŋuɖoɖo tso egbɔ.